إن الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rohingya Tarensa Mojlisor báiyain, beci beci cúkuriya. Fottí din ekkán ekkán kilip tuli añára. Onorár hóbora hóbori fúniyóre kessú kintu báfor mazé kessú hotá tiri hoói diri koumor fáidalla. Añára honó hóbor hoói di no, siyasot gorí de no. Koum kibábe usulor uore aibó, dinor uore aibó. Toi yiánor mazé añára kessú mehénnot gorí zaidde. Fottí din ekkán ekkán kilip tuli di hín, tarík no di, ekkán ekkán kilip tuli di diya, onorá zanai dibo. Kessú buzíyoró mumikká bóri córi fara fán, yíanolla bóliyoró hoói diri. Te hás gorí onorá zedún niki Rohingya báiyain ókkol asó, kessú obuz manúic bicí asé, kessú buzódde manúic asé, ar kessú buzíyoró de asé gumra ói giyé de manúic asé. Iínoré onorá sáf goró, ziín aññí cáicta munafek hoói iín eriya. Ziín aññí cáicta munafek hoói iínoré onorá sáf goró. Rifujir mazé hás gorí age asas thík ówa foribó. Gas uggúa nisottú zodi behañá dóile behañá ói uçíbo. Tóile guijja zodi sáf goródde óile onorá kessú kamiyabi zai faribá Rohingya koum. Ar noóile dúha kélai kélai onorá besi besi tará hálak ói zaibó goi, koumoré hálak gorí felibó. Onorá dekódde rifujir mazé dari tari raikké, ibá alem sáb, ibá mufti sáb, ibá falana sáb, sodor sáb, ikká tikká bóliyoré de asé onorá izzot ehteram gorór no. Ek lombóror mazé dalal tabber bútore híin kiyal goríba de. Zibá fak asé, sóiyi asé, hé, hókkani robbani asé, íba báci uçí zagói. Manúic iín gundúijja iín, manúic iínoré Moge, Mog bage kini loiyóre koumoré gumra banaibálla bóliyoré toi torika ókkol banaijjé, onorá iínoré sáf goró. Íba aññí ói, tuñí ói, zibá óuk goi. Zodi Rohingyalla hókolla ham goródde óile, héçe honikkáre córmai no faribá, toi izzot ó gorí no faribá. Beijjoti wala zindigi asé, íba cáhi alom ók goi, mastor ók goi, zibá óuk goi, íbare beijjoti gorá foribó. Faródde óile koumolla ham goró, ar noóile de asé ki nam hoó, doiyus boniyóre mora foribó. Lagai di tákodde óile doiyus boni mora foribó. Hétolla bazi ókkol doiyusor hotá onorá zano. Doiyus hoóde íba jonnotot no zaibó, ítaralla jonnot háram. Hétolla mor báiyain ókkol, kisim kisimor torika loiyóre manúic ókkol hálak ói zaibói de asé. Manúic iínoré forók goríbolla kucíc goró. Ar biyóc no táikko. Toi ar koum, koum buli hoi, sur goillé yó koum, bodmaci goillé yó koum, dhahañti goillé yó koum, dúha dilé yó koum, Rohingya koum, Rohingya koum buli hoi awaz no diba. Hás gorí zedin Rohingya koum bonibó, hedin Rohingya koum hoçé asé, hoçé nái, hé, honnán amma zulum hár, honnán amma ki gorér, beggúnor rekod ókkol óibo. Íbar kodor óibo de hédin. Ehón beggún gulamor, gulami ektiyar gorédde manúic, híinor kiyólla Rohingya hoitá. Hétolla gom gorí báfi báfi ham goró báiyain. Nizor izzot nize félai niddo. Ziyán Allah razi óde ham asé, yían goríba de. Allah razi no de kam, ham híyan no goríba. Tuñí elóm foijjó, alem óiyo, mastor óiyo, folana óiyo, tosona óiyo, tuñí elómor ham zodi goró de óile, Allaré zodi sinno de óile, tuáñre izzot gorá zaibo de. Toi cóitanor amol goró de óile tuáñre izzot gorá no zaibo. Etolla ze torika niki bañdí diyé, Rohingyar mufakkirin, alem ókkole, mastor ókkole, awam ókkole boiyóre zibá niki torika baindé, torika ibár mazé góliyoré zodi ham goró de óile tuáñrar hín sóiyi ódde. Híyar baáre goró de óile sóiyi no. Zendilla Allaye neká goríbolla hoiyé maiyafuaindóre. Neká goríyo ham híyan goré de, neká no goríyo ham híyan goré de. Neká goríyore ham goré de híyanoré ki hoó? Hálal hoó. Iba izzot fa, Allar rahmot aiyé. Neká sára zodi goró de óile ham híyan goré de. Híbare zena hoó, híbar uore Allar gozob aiyé, Allar laánot aiyé. Iín buzá foribó. Zetará no buzór, onoráre hoiddé. Iín buzíyoré amol gorí, koum bono, koumor hókum manibolla, koumor ain manibolla, ainor kanun manibolla kucíc goró. Nizor koumor ain manibolla kucíc goró. Nizor hókumotor ain manibolla kucíc goró. Híyar baáre goró de óile híyan luwaiyo no za. Itarare koum ó hoó no za. Woton Arkanor moiddé zotazoto mehénot soler. Baki hotá añárar aza hozrator ze somosto yunitir moiddé sofbondi asíla, tamam báiyain zuri zogói. Onorá no zurileyó fore afsus goríba. Lota hái fare, fata hái fare giya hocto ze honó koucole. Woton Arkanor mosola hól óibo incállah, summa incállah. Morde mumen sáti ól zará mukhlesana juhud gorér woton Arkanot, tarár matahate, ma'an nabiyyin, siddiqin, shuhada, salihin ólor usila, incállahul aziz, edin beci dur no, zedin woton Arkanor azadi onorá dekíba incállah. Allah subhanahu wa taala toufik douk. Onorá zedún hozrat ól dece bidece asó, somosto bái bondú ól zuriyóre ARSA tonzim ziba mokbul tonzim, ibar andar ói matahat ói onorá mehénotore zurdar calu goró. Incállahul aziz, onorár mehénot befuzul no óibo, bifole no zaibo. Incállahul aziz, inor notija onorá fori torur dekíba. Báiyain rait din mehénot gorér, alhamdulillah. Ei mehénotor folafol onorá hámaká dekíba. Baki onoráttuno hissá luwa forer, biyagúnolla ekkán foroz óiye de ham. Etolla onorá zará moidanor moiddé zai no faror, ontoto zuriyóre báiyaindóre help goró. Zedún báiyain dece bidece asó, kiyóki biyagúnolla foroz óiyore hoz ói giyé de ekkán zinis. Zar zar foroz tattú adai gorá fore, ekzonor foroz arekzone adai goille no óibo. Tóile ontoto dece bidece onorá fori táikko, aái no faror, tóile ki gorár? Ontoto moidanor moiddé zará mehénot gorér, taráre onorá bórpur hémayot goró, nizor mal edde jan loiyóre. Batelor loiyóre, kaferor loi mukabalat asé de báiyain. Tarár gúm nái, falakrome tará diuti adai gorér. Ar nomaz edde zikirrot obostát asé. Onorá bibinno decót asó de Rohingya mozlum sáti ól hozrat ól, onorá bórpur hémayot goró, nizor mal jan loiyóre age boro. Incállahul aziz, onorár mehénot befuzul no óibo. Hámaká hámaká onorár mehénotor folafol onorá dekíba incállah. Etolla honó báiyain fisfa no óiyo. Zará Allar rastar moiddé jihad goríbolla mujahada gorér, mehénot gorér, tará mehénot gorér nizor jan loi, ar onorá nizor mal loi hissá lo. Incállahul aziz, onoráo borabor suabottún maharum no óiba. Allah pak toufik douk somosto hozrat ólore. Ebong nomaz, zikir, telawot, nomaz, zikir, telawot, istigfar, durud corif beci gorí foro, ar foroz nomaz, foroz ebadot, ziín asé, iínoré no suriyo honó báiyain de. Zeddúr faro hálal hamai goró, ar hálal hána feçot dibolla cesta goró. Tamam báiyain de, ze ziyántu asó yíantu. Etolla Ruáingga millotor bútore alhamdulillah bicí boro hodin gún asé. Ere bútore ekkán gún óiye de, diya tuwa zinis ziyán, dan sáhawot zinis ziyán, yían bicí faa za. Arekkán óiye de, cirik bedaatottú mukto, Ruáingga millotor iman amol bicí pakapukto. Cirik bedaatottú mukto, iman amol beca bicí pakapukto. Etolla somosto Ruáingga aza hozorot ól ziyántu asó yíantu moidanot mehénot gorédde ARSA r sáñti ól, taráre borpur hemayot goró, ARA r báiyaindóre hemayot goró. Allah subhanahu wa taala onoráre toufik dibo incáallah. Ar onorá ze ze decót asó, ziyántu asó, duattún mahrum no goríba báiyaindóre. Bugz adawoti ducmoni honikólla rakón dorhar nái. Tamam báiyaindólla dua goró, biyagunor diloré zeno Allah subhanahu wa taala firai de. Bicécoto babe sontrasi Buddhist government ar sontrasi Mog bagi, zune zug zug dóri genocide goijjé, tarár mukabalar moiddé mokbul báiyain, ARSA r báiyain, ze alhamdulillah mehénot gorér, ei mehénotot zeno tará kamiyab fan, onorá tamam báiyain de duattún taráre mahrum no goijjó. Ek to duar fúañre taráre camil goró, ar ek to nizor iman u akhlak, iman amol thík goró. Amale salehat bicí goró. Tar fúañre fúañre sóbbondi óiyere báiyaindóre borpur modot sodot ziín asé, iín jari sari goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.